Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangkokhia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak le biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate bei siangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin mal kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin mal kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRA EC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRA EC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRA EC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRA EC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangtak khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Okay. Hello, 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 hello. Leitung bup a om Zomi nu le pate damte khiam uh. Kum thak cibai cihna tuni-in ah A masa in ah leitung bup a om Zomi nu le pate in a ngaihna tawh hong hopih ung ei. Kimu lo hong sawt in ah lungdam bawl ma kipan in ah kum thak dong ah lungdam bawl muak nai zong in ah kum thak muak nai zong in ah kuamah tek hun nuam a zang thei ding in ah lametna lianpi nei hang in, tuni ciang dong cidam in ah masuan a zom thei kim ding in ah zong lametna lianpi nei hang cih a masa in ah pulak nuam hang in, Zomite in a veina tawh tuni in ah ZPCC media pan in ah mabante pulakna le Zogam sungah Zogam galkapte maban ahi zongin ah nasepnate ahi zongin ZPCC Zogam Thiada a siksanna kalsuanna ah, tu kal sung ahi zongin ah tu holiday sungin ah sepna bawlnate ahi zongin ah maban sep dih bawl dihte a kipan in ah pulakna tomno tuni in ah Zomite tungah nei nuam kik i hih manin ah tua ding in ah tuni online live dan in ah a kibawl kik hi cih a masa in ah pulak nuam ing ei. Khai le, Zomite i omna ciat ah damkim ding in ah lamen hang in ah, kuamah peuh sepna bawlna zong masuan a zom thei tek ding in ah lametna lianpi nei hang cih a masa in ah pulak nuam hang ei. Hi in Pasian hong hehpihna tawh tu ciangciang Zogam maban ahi zongin ah ZPCC maban ahi zongin ah Pasian in a zom thei zel ding in ah makaite hi ta leh tanu tapate hi ta leh kuamah peuh kithutuak tak le itna tawh na kisem khawm toto in ah tuni ciang dong Pasian hehpihna tawh gualzawhna lianpi kimu toto bek tham lo in ah i Zogam Thiada siksana i kalsuanna ah a kitangsam thu le la tampi tak le bylaw Zomite ding in ah ngeina dante puahphatna ahi zongin ah bawlna ahi zongin ah gelhkhiatna cihte a kipan in ah na lian tampi tak kisem in ah tu sung in ah Pasian hong hehpihna tawh tu in ah zong i maban Zomite masuan ding ahi ZPCC Zogam Thiada siksana nasep nading in ah i bylaw te zong tu in ah gualzawhna kingah kigelhkhia khin zo in ah zan nitak in zong kipsakna kinei in ah tua sungah ZPCC in ah nasepna department tuamtuam tampi tak i neih mah bangin ah tua sungah diak in ah Women Affair panin ah zong kipsakna le maithak muakna ahi zongin ah nasem dih panmun kiamna ahi zongin ah zan nitak in ah nuam takin ah hunte kizang thei hi cih zong a masa in ah pulak nuam ing. In mi tampi takin ah social media sungah ZPCC bei ta hi cih ahi zongin ah thu le la tampi tak om in ah ahi zongin ah Zomi a bei masiah ZPCC bei lo ding hi cih lai mun panin ah tua khat zong pulak nuam hang in. Bang bai zongin ah ZPCC hong kiphawk ci dih hiam, pawlkhatte in ah zun ko ek ko in ah hong ko zong om hi ta leh Pasian hong hehpihna tawh ZPCC nasepna le maban Zogam itna veina tawh nasepnate limci to semsem, thang a huai semsem bek tham lo in ah Zogam Zomi a ding in ah i maban pen Pasian muanna le Pasian zahtakna le thungetna mah tawh a kikalsuan ahih manin ah Pasian in ah a banban in ah hong kalsuanpih hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko nuam uh. In a diakdiak in ah ZPCC media te nasepna sungah thang pia tawntung ahi social media sungah hong na share sakte ahi zongin ah follow ahi zongin ah comment ahi zongin ah bek tham lo in ah tu mahmah in zong en leng in ah star tuamtuam hong pia sanggamte mah tawh u le nau kuamah khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih zong lungdamna kiko nuam hang ei guai. In tua bek tham lo in ah na share sak ziahziah lai un la, Zomite in ah thuman thutak i theih nading le social media sungah ZPCC gensiat kosiatna tampi tak om in ahi zongin ah na i sep takteh khangluite in ah a na gen mah bangin ah singgah kideng, a gahte kideng a cih bangmah in ah i nasepna a hoih sunsunte hong kimuhsak ciangin ah hong kihaza ci diam, hong kideng nuam ci ni. In ahi zongin ah tuate bel lunghiangna le lunghimawhna le patauhna dih peuhmah om lo in ah i gahte hong kideng thei thu ahih manin ah tua pen telsiam mahmah hang. Tua ahih manin ah Zogam Thiada siksan in ah i kalsuanna sungah KL khawmpi mah i gen loh phamawh hi, ZPCC thu i gen tak ciangin ah. In tua sungah mipil misiam i theihsa mah bangin ah mi tampi takte i vaihawmna tungah gualzawhna lianpi a ngah ahi Zogam Charter hong ki-atkhia in tua tungtawnin ah policy kician tak tawh a kikalsuan ahih manin hih pen khat le nih nasep thu zong hi tuan loin ah, khat le nihte i makaihna cih zong hi tuan loin ah, ZPCC cih pen policy kician tak tawh kikalsuan ahih manin mite phuk paih theih, mite sawn paih theih cih zong kipawlna hi peuhmah loin ah, Zomi mup adin ah hih bang Charter i neihte pen a angtanhuai mahmah thu hi in ah, limtaka makaite gina kei kha mah inteh, cing kei kha mah inteh, ahi zongin ah policy tawh kikalsuan ahih manin makaite gitna loh man, thanem manin ah hih kipawlna pen a bei di le a puk di cih dan lam hi thei loin ah policy a kilen, policy tawh kikalsuan ahih manin ah, tua pen a lungdamhuai, a thangahhuai mahmah. Nek tham loin ah i theihsa mah bangin ah i Zogam Charter bang pen bel a diakin ah i kim i kianga om, pau kibatpih loh tuamtuamte in ah etteh in ah mataw, constitution a leng a gelhna uh a bulpi pen i Zogam Charter pan ahih manin ah, hih bang Zogam Charter i neih pen nakpi takin ah hampha hi hang cih tua khat a masa in ah pulak nuam ing in. Tua hi in cin ah i theihsa mah bangin ah ZPCC nasepna le maban te le diakin ah Zogam galkapte nasepnate zong Pasian hong hehpihna tawh tu laitakin ah Zogam galkapte zong cidam bek tham loin ah, a diakin ah tu sawng a beisa kal khat sungin ah thupiang pawlkhat gen ni ci leng in ah, Nakzang kim a om thautawi tuamtuamte zong ei lam panin ah muvanlai tawh na kisem in ah, Pasian hong hehpihna tawh a van a nai zongin ah, a mi a sai zongin ah, kicing toto le picing toto in ah, technology pilna siamna lamah zong kihat to semsem hi cih tua khat zong gen nuam ing. In Pasian hong hehpihna tawh thautawi arm group neu khat peuhpeuh i simmawh theih dih le bawlsiat ziau theih dih dinmun in ah kiom nawn sam loin ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam a kem a cing dih, Zogam galkapte zong Pasian hehpihna tawh picing to semsem bek tham loin, a mi a sa bek hi loin ah vanlehnate zong Pasian hong hehpihna tawh kilawhcing to le picing to semsem hi cih zong masa in ah mipite na i theih dingin ah gen nuam ing. Tua khit ciang a nihna ah Zogam vaihawm pawl i vaihawmna le geelna tawh hong tung dih February tak ciangin ah Zomi Nam Ni 20 ni pen Cikha khuapi ah nasia takin ah bawlna kinei dih manin ah tua sungah zong Zogam sunga om nu le pa, khangno, tuailai thahat laite a kuamah peuh in ah Cikha khuapi ah Zomi Nam Ni dawnkhawm dih, muakkhawm dih in ah a kuamah peuh na na pai ciat un cih zong hih lai mun panin ah tangpe nuam ung. Tua sungah bawlung suih kidemna ahi zongin ah ngeina lam, zianci muh, ci ni, Kawlte pau kawmpak leng in ah ahi zongin ah pawi a picin theihna dih le gualnop theihna dih in ah kidemna tuamtuam, nam tuamtuam om dih a, tua sungah bawlung kidemna sungah zong khatna, nihna, thumnate ciangin ah letsong kipia dih. Tua mah bangin ah ngeina lam lamah zong, ngeina lahna lamah zong khatna, nihna, thumna ciang mah pahtawina letsong kipia dih in ah tua munah zong ZPCC mah in ah a kisam bangin ah letsongte hih lai panin ah kivaihawm khin, gamdang panin ah kivaihawm khin in ah ZPCC mah in ah letsong dih zong limci takin ah geelna le vaihawmna kinei khin hi. Tua ahih manin ah i nasepnate thupi le thangah huai to semsem ahih manin ah tuni in ah ZPCC nasepna sungah a kuamah peuh nang mimal in ah pilna kisak hangin ah kipawlna khat peuhpeuh ah kipawlna omsa khat tawh na i sep khop kei leh i gam i lei pen a kipuah zo pak dih, a kizun zo pak dih hi lo in ah ZPCC ah kipawl khawm in ah gam le lei zun khawm puah khawm leng in ah i Zogam hong pal lun pen dih hi cih pen tuni in ah kuamah peuh tungah hong zawn nuam mung. In tua mah bangin ah a beisa i fund zonna 1 million project hi ta leh, muvanlai project te hi ta leh, tuate zong huhna panpihna tuni dong mah kingah toto bek tham lo in ah ZNV Corp sungah i member fee te a kipan in ah, tua bek tham lo in ah i lucky star number 1 te a kipan number 2 ahi zongin ah tuate zong kongman mah in ah a kizuak toto hi in ah tuni dong mah tuate tawh fund a kizong toto ahih manin ah tua sungah i nambat, i lucky star number 1 te a kipan in ah hong leisak un la, hong leipih un la, bek tham lo in ah ZNV member zong hong lut un la, tua sungah A diakdiak in ah ei omna mun ciatciat panin ah dollar 20 ahi zongin ah ringgit 20 ahi zongin ah kha sim in ah tua tawh i gam i lei a dingin ah mapanna nasepna hi. Tua sungah lut nai lote zong itna veina tawh gam le lei a dingin ah ma pangkhawm dingin ah hih lai mun panin ah hong zawn phapha ung. Tua mah bangin ah den a i pulaksa mah bangin ah tuni ciang dong live i bawl takteh star long pia a mimal in ah gen nawn dah ning in ah sanggamte tungah zong nakpi takin ah lungdam. Tua ciangin ah i GoFundMe te hi ta leh online fund zonna pen pongman mah in ah kizang to bangmah a kilaihna kikhelna om het lo in ah hoih tak mah in ah pongman a beisa i zat dan mah in ah limci tak mah in ah i online fund zonnate zong kisem toto, kizong toto, kizang toto hi cih zong tuni in ah a thakin ah hong pulak nuam ing. In a diakdiak in ah tuni kong tangko nop uh kong gen nop thu ahih leh kum thak sung le lungdam bawl sung tu tanvei i khawlna sungah mi tampi takin ah ZPCC bei ta hi ci ahi zongin ah thu le la tampi tak om ahih manin ah hih thu tawmkhat ZPCC dinmun le ZPCC kalsuan zia i bei loh lam le i tha semsem lam hih lai mun panin ah a tangko nuam hi hang in. Bangbang ahi zongin ah khat le nih in ah ngaihsutna kibat loh manin ah mudah thei kha le hong ensan thei zong ensan thei kha mai ding. Ahi zongin ah tuni in ah tuate tungah kinga het lo in ah ZPCC in bang sem a bang bawl taktak a hiam, makai khat le nihte in makaihna hi lel lo hiam cih a lunghimawh khawng i om kha ka leh hih lai-ah department 14 bang om in ah tua department sungah makaite director te tungah suak taktakin ah kidong thei in ah limtak mah in ah Zogam Zomi a it a vei i hih manin ah kidong thei hi. Makaite in zong suak taktak mah in ah lungsim sia le gilo nopna tawh nong dot kei nak ua leh sepna bawlna le mapannate le Zogam maban pen siangtho tak le limci tak mah in ah hong kidawng ding, hong kigen ding hi. Cih pen tuni in ah diakdiak in ah ZPCC makai a kuamah peuhte hong ana het lo in ah telnopte ahi zongin ah dotnopte ahi zongin ah nong dot ziahziah nading un ah zong zahtakna lianpi tawh hong thum phapha ung. Bang hiam cih leh a diakdiak in ah Zomite sungah social media zat dan kisiam lo ci ding hiam, in ah kikona, kigensiatna le a kisimmawhna vive lam tawh social media kizang kha in ah Zomite in thu taktak, thuman thutak i cih pen social media sungah na om khin khol lo. In ah pawlkhat in ah khat i muhdahna Facebook tungah a suan khat peuh ki-um in tua pen na taksan in ah ZPCC ten zuau phuak hi, sum ne tum hi ci a kipan in ah mataw thu le la tampi tak om in tuate pen social media ahih manin ah thutak thuman i cih pen social media om peuhmah lo in ah a sungtawngah om ahih manin ah tua a sungtawng thu, thuman thutak sepzia bawlzia i tel theih nading ah hih sungah kihel makaite khat le nih ahi zongin ah makai, department makai tuamtuamte tungah suak taktak in ah kidong thei hi cih tua pen hong hilh pha nuam ing. A diakdiak in ah i theihsa mah bangin ah mi gensiatna khat le nih gensiatna i ngah sam hang Pasian hong hehpihna tawh itna veina tawh nasepna hi kei leh hih nasep pen a ol hi peuhmah lo in ah Zomite sungah in a diakdiak i theih ding in ah Zomi sungah kipawlna khat peuhpeuh phuh ding pen ol mahmah napi in ah ahi zongin ah a picin ding le a lawhcin ding le Kawlte pau kawm pak leng in ah GC taka sep zawh ding pen thu le la a baih om peuhmah lo. Ahi zong Pasian hong hehpihna tawh i veina le i itna lian ahih manin ah tuni ciang dong Pasian in ah gualzawhna hong pia hi in ah cihtakna hong guan hi in ah lungnemna hong guan, mite in bangbang hong ci ta le lo, tanu tapate lungkia het lo, ki-it semsem, kipumkhat semsem in ah zan nitak bang zong Pasian hong hehpihna tawh in ah kong gen bangmah in ah Zogam Charter siksana i kalsuanna Zomite thukhun meilet ding i bylaw-te bang kum khat sung bang hun saupi tak a kigelh a ki-at hi in ah zan nitak mah in ah kikipsak zo pan in tua bek tham lo in ah tua sungah department a kitangsam mahmah Women Affair lam a ding zong a mi mahmah zong Zogam sungah i muan i suan Doctor pipite panmun hong la in ah nasep ding tu in ah amaute mun le mual kipia khin ta in ah lawp mahmahna tawh nasep a kipan ding hi ta in ah tu in ah thang a huai le lawp huai mahmah hi cih pen tuni in ah hong tangko phapha nuam ung. Bangbang ahi zongin ah gensiatna lamah khawl ni Zomite. Gentehna in ah tha na ngah kei phial le zong gensia se lo in ah en hi siat lel ding. Hihte in bang sem taktak i hiam cih hong en hi ciat leu cin ah, ni khat ni ciangin ah i sepna i bawlna nong muh tohte uh pen damdam in ah hong hoih to mahmah lel ding hi. In, nainganzi i cih pen khuttung lum le dan in ah thu le la piang pahpah zong hi khol lo in ah, i theihsa mah bangin ah Pu Cin Sian Thang, hong nusiasa Pu Cin Sian Thang te thu khawng i et takteh, amau i nainganzi sep pen kum 70 val bang hong hi phial mai ding. In, tuni dong amau i lungtup pen ngah maw ngah lo ci leng dong leng in ah ngah kisa nai lo mai ding. Ci dan i gen nopna, nainganzi cih pen khuttung lum le bangin ah thu le la a piang ziauziau thu hi sam lo in ah, i Zomi movement i cih zong tua bang mah in ah i tup i sawmnate thakhat thu a emotion khat tawh thu le la hong piang ziauziau nate hong hi sam lo ahih manin ah lungduai zong kisam, ngak zawh zong kisam, thuak zawh zong kisam. Tua ahih manin ah policy siksan in ah i kalsuanna ah ngak zawh kisam hi, thuak zawh kisam hi. Tua ahih manin ah tua i tel mahmah ding pen nakpi takin ah thupi hi cih tuni in ah thakin ah tha hong pia nuam ing ei Zomite. Tua hi in, tua lo a diakdiakin ah i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Zogam a kem a cing ding in ah Pasian hong hehpihna tawh numei naupang thautawi thei maimai ding pen ahih leh Pasian hong hehpihna tawh kicing mahmah ta hang. In ahi zongin ah i kisap mahmah bang om hiam cih leh pilna nei, zum nasem thei ding, laikung laidal tawh computer len thei ding pen Zogam galkap sungah im genna om kei maw? Tu pen siang takin ah i gen hi in ah, tua ding pen nakpi takin ah kisam. Commander in Chief in zong den mahmah in ah hong ho in ah, na thautawi nautang ding pen Pasian hong hehpihna tawh kicing hang. Ahi zongin ah lai lamah laikung laidal tawh kisai nasem ding pen tampi tak kisam lai i hih manin ah, tua ding in ah Zogam galkap ding in ah pilna nei, sang mansate kilunggulh mahmah hi cih hong pulak ahih manin ah, hih online panin ah tua zong a diakin ah Zogam sunga om khangnote a kipia zo i om a leh pilna neite lungdam takin ah Zogam galkapte in ah hong muak ding, hong sang ding uh hi cih tua khat zong kitheisak nuam hang in. Tua mah bangin ah Cikha a pawi ding zong, Zomi Nam Ni muakna ding, dawnna ding ah zong a kuamah peuh, Zogam sunga om nu le pate a kuamah peuh hanciam in ah na tha na pia un la, na na pang un, na na pang khawm un ci zong tha kipia nuam hang. In galvai savai bel ahih leh tu laitakin ah thautawi khat le khat kigensiat kei le kiko kei hun ding zong hi khol kei in, bang bai zongin ah thusiate zong i gen thadah gen ni ci leng in ah, Tonzang kim hih lai-ah Tonzang le Cikha kikal kim khawngah ahi zongin ah gen ding thu tampi tak om in, ahi zongin ah tuate thusia pian vive suak ahih teh tuate zong gen ding lawp khol khang in ah, in khat le khat kimuhdahna le kihuanna khawng peuh khang zaw thei ahih manin ah tua galvai savai lam bel tam gen dah ni in ah, bang bai zongin ah tuni in ah Zogam ciat a siksan a i kalsuanna ZPCC in ah Defence Department a i neih Zogam galkapte i hi thei bangin ah kipanpih. Tua sungah nainganzi sem ding in ah, politic sem ding in ah, Zogam sungah zong tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah Zogam vaihawm pawlte tawh zong kizopna nasia takin ah kinei. Tua mah bangin ah amau zong a phak zawhna tantan uh Zogam na van in ah mipite khuanu khuapa tawh kimuhna ahi zongin, i gam i lei a manphat zia, a ithuai zia ahi zongin ah Zomite kipumkhat theih nading, khut khat tawi khe khat khai-ah i kalsuan theih nading cihte a kipanin ah limtakin ah amau zong awareness ahih kei leh siyungyi ahi zongin ah gen theih gen mawh in ah a batna ciangciang uh na na sem in ah amaute tungah zong nasepnate thanghahuai le lawphuai tampi tak kimu. Tua mah bangin ah ei gamdang a omte zong ki-it kilem in ah, kipawlkhawm in ah, kipawlna tampi tak i piansak sangin ah a omsa kipawlnate phungvui in ah mapang khawm peuh leng in ah kithahat ding, kivuicing mahmah ding hi cih tuni in ah tha kipia nuam hang in, a diakdiakin ah hih lai-ah star hong pia ziahziahte tungah nakpi takin ah lungdam in, hong na share sak ziahziahte zong nakpi takin ah lungdam hi. In nasepna mun le gam mah ki-om ahih manin ah i ngaihsut bang le i lunggulh bangin ah live zong kibawl zo tawntung lo thei. Ahi zongin ah ZPCC media tanute in ah hanciam in ah kal khat khat vei maw nih vei maw peuhmah a beisa i zat dan mah in ah kihanciam to ding. Mailamah quality zong hong hoih to semsem ding i media te hanciamna tawh. Tua bek tham lo inah i website sungah zong Pasian hong hehpihna tawh Zomite dinah na lianpi kisem website zong kinei bek tham lo inah Zomite thu ahih nak leh ZPCC website sung na lut leu cinah kicing takin a na theih nop khempeuh om phial dih hi. Tak cianginah AI lamah zong tulaitakinah Zomite sua kitangsap mahmah Kawl lai, Mang lai, Zo lai tawh translate tuamtuamte zong hih lai-ah ZPCC media te hanciamna mah tawh AI lam zong nasia takinah Zomite kikhangto inah nasepnate thupi to semsem le lawhcing to semsem hi. In mihing ahih kei leh minam khat, kipawlna khat ahih kei leh minam khat i cih pen ngeina kician i neih kul inah pau le ham le lai le nasepna tuamtuam i neih kul mah banginah tuate pen nisim naisim inah media ten zong a sep zawh tantan unah ihmu lo liang mai unah hong sep tak uh cianginah lai lam bang AI lam hi ta leh leitung khantohna tawh kizui inah na lianpi tampi tak a kimu toto hi inah tu inah 100% perfect nai ta kei le zong maw in media te hanciamna mah tawh hong kipuah toto, hong kizun toto dih AI te translate tuamtuamte a kipan inah tulaitakinah media te hanciamna tawh kilimpuah mahmah le kilim hanciam mahmah inah tua pen Zomite din i hamphatna lianpi, i lawhcinna lianpi khat ahih manin zong tua din zong media lam nasemte a dinah huhna panpihna bang a pia zo khawng hiam a le zong kilungdam mahmah dih ci pen gen nuam hang. In thu i gen takte a tamzaw inah gamdanga om le khangnote inah a galkap vai mah zong kithalawp pen le tha kingah pen hi. Galkap lam zong i thahat dih nakpi takin a thupi. Tua mah banginah media nasepna lamah lai le lai lamah zong nasepna a thahat dih nakpi takin a thupi. Tua mah banginah nainganzi politik kimawlna lamah zong Zogam sungah nasemte a din zong hong thahat mahmah dih uh thupi. Tua mah banginah Zogam thu le la a vaihawmpi ahi ZPCC zong a thahat mahmah dih kisam. In tua khempeuh pen mipite in a kiseppih theih khin lo ahi zongin ah i pankhop theihna pen sum le pai le thungetna tawh mapang khawm peuh hi lenginah tua i gengen i thu i late pen hong kicing to dih leng, lawhcing to dih leng, picing to dih suak in. Tua ahih manin a kuamah peuh inah hanciam inah mapang khawm ni. In ZPCC inah kuamah guptuam paihtuam cih bang kinei lo inah kipawlna zong kuamah kigen nuam lo. Inah ZPCC pen i theihsa mah banginah KL khawmpi siksana kiphut Zomi mipil misiam organization tampi tak, community tampi takte i thukhensatna tungtawna kalsuanna pen tua pen policy inah kibawl inah tua tawh siksan inah kikalsuan to ahih manin policy kician nei a na kisem to ahih maninah khat le nih i gen ziau lel tawh thu le la a piang dih hi sap lo hi cih numei naupang inah i theih dih zong nakpi takin a thupi in mailamah i Zogam hong khantoh nadih le Zogam hong palun nadih inah kuamah peuh mapang khawm ni cih tuni inah hih lai mun paninah hong tangko hi ung. Bek tham lo inah i bylaw thak ahi zonginah i Zogam thukhun ahih kei leh tulaitak Zomite nih a kitangsam kivaipuak zia mah tawh kipawlna i zat tawm dih kumpi hoih, Zogam kumpi hoih ci ni, democracy diktak i ngah masiah i zat theih dih thukhun tuamtuamte pen Pasian inah ZPCC makaite tungtawn inah tu inah thukhun limcitak a kibawl zo ta suak inah tua pen tu inah zong ZPCC page ah i website sungah zong hong kikhah khin mai dih, hong kisuaksak khin mai dih. Inah sawt loin zong tu le tu a hong kisuahsak kei le zong zing a thai ah i website sungah et theih dih inah, sim theih dih inah hong kitangko kha dih. Bek tham lo inah diak inah Zogam sungah zong laibu inah kibawl inah kikhawm khia ziahziah dih cih pen i ngaihsutna le i gelna hi inah a diak inah tua lam khawng a vei deuh i om a le zong huhna panpihna pen i piak theih nadih kongvang tampi tak om ahi lam zong tuni inah kuamah peuh inah phawk ni. A diak inah tulaitak US gam sung a diak inah hiah Central America ci dih hiam ahih kei leh hih Tulsa lam, Georgia lam ahi zonginah khonsiatna hanginah tulaitak patau kei mah ta mipite in Zomite Pasian kepna dih inah zong kuamah tek thungetna phawk ni inah tua bek tham lo inah Malaysia, India, Thai ah gam nihna om i mi sate Sen gam ahi ta le mah tawh gam tuamtuam a om Zomite hun sia hun lauhuai sungah Pasian in hong kem tek hen la i omna mun ciat ah Topa kepna le Topa khutlum mah inah eite hong humbit inah i omna ciatciat ah bitna daihna hong pia tek ta hen ci inah Topa min tawh zong thungetna le thupha hong pia nuam ung. In tua ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In mailam ah nasep dih bawl dih le department sungah zong a sem dih a bawl dih tampi tak panmun awng lai ahih manin ah hih munte ah zong nang i kivakna, nang i siamna, nang i Zogam a dingin ah na kipiakkhiat nopna munmun pen awng hi. Tua lai-ah lut thei hi uh teh, suakta takin ah na sem khawm thei hi hang cih tua khat zong a tawpna gen nuam ing in, a diakin ah tuni tua ciang ci ni in ah nakpi takin ah lungdam ei. In hong etsak le hong na share sak le comment ahi zongin ah, star hong piate ahi zongin ah, kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam in ah, tuni kum thak a dingin ah khatveina suak in, tua kal sung hong kihzawh kei le zong mai kal sungah hanciam in ah, a diakin ah India gam pan Zomite mipil misiamte hi ta leh Kawlgam pan mipil misiamte tawh live hong kibawl to zel dingin ah, i Zomite maban, Zogam sunmangte deihtakin ah hong kipulak to zel ding, hong kiken to zel ding hi cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. ZPCC media-te tungah zong nakpi takin ah lungdam. Bek tham loin ah hong etsak khuanu khuapa le a diakin ah leitung bup a om Zomite a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam. I omna ciat ah Topa in hong kem hen la, thupha hong pia ta hen. Kipumkhatna lungsim Khazih a phelkham gawpte hi loin ah thu um mi vive ahih manin ah, Khazih sungah unau sanggam bek hi loin ah ei taksa zong si khat sa khat, unau sanggam khat beh khat, pung khat, khua khat, tui khat vive i hih manin ah, thusia a gengen lam le mite a koko le mite a gensiasia lam hi loin thuhoih thupha tawh Zomite itna tawh ama pangkhawm thei diamdiam in ah Topa in Zomite thupha hong pia ta hen ci-in ah tua teng tawh lungdamna thu tangko hi ni. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam.